Draga braćo i sestre, draga omladina, uvaženi gosti i poštovani vladika, čast mi je da sam među vama. Kad god dođem u otadžbinu, iako sam 50 godina u Sjedinjenim državama, nikad nisam zaboravio svoj narod, ni svoj jezik, niti ću ikad zaboraviti dok sam živ. A što se tiče vaš omladine, vi ste budućnost Srbije. I vi ste jedini na koje mislim najviše.